Миллионысь унджык шайт вичмӧдісны республикаса бюджетысь вӧв спорт кузя республикаса школа дзоньталӧм вылӧ. Сьӧмыс мунас медшӧр конюшня выльмӧдӧм вылӧ. Сэні вежисны кӧрт эмбур. Кыдзи чибӧяс олӧны вӧчасигӧн, водзӧ мунысь репортажын. Гора шыяс оз нин повзьӧдлыны татчӧс рӧдтысьясӧс. Матӧ 20 во тренер да волысьяс виччысисны тайӧ дзоньтасьӧм. Но ӧткымын вӧвъяслы ковмис вежны оланін. Сейчас во время ремонта лошади немножечко кочуют у нас с одной конюшни на другую, переходят в разные левады, в свободное время гуляют. Для них это, конечно, небольшой стресс, но они с этим справляются, они к этому привыкают, они у нас очень воспитанные, умные и всё переносят хорошо. Тані вежисны кӧрт конструкцияяс. Найӧ конюшняын йӧръяс пыдди, мед вӧвъясӧс видзны домтӧг. Тадзи пемӧсъяс коллялӧны унджык кад, та вӧсна и босьтчисны вӧчны тайӧс медводз. Данный контракт оценивается в 1,5 миллиона рублей. Благодаря поддержке Министерства физической культуры и спорта Республики Коми и правительству Республики Коми были заменены решётчатые конструкции, как можете наблюдать, а также поменены дверные проёмы с дверями целиком. И в данный момент проводим своими силами ремонт косметических стен. Унджык уджсӧ вӧчӧны ас вынъясӧн, ӧд колӧ и вӧвъяс бӧрся видзӧдны. Территория большая, поголовье у нас тоже достаточно большое, о всех нужно заботиться, территория должна быть в порядке, то есть все санусловия тоже должны мы соблюсти. Таво тані виччысьӧны и вӧвъяс содӧм. Ньӧбисны миян регионлы аслыспӧлӧс пӧрӧда. Ӧні найӧс дасьтӧны тренировкаяс кежлӧ.